teatrımızdıń áziz ıqlasbentleri, qádirli tamashagóyler! Здравствуйте, уважаемые дамы и господа! Поздравляем всех с наступившим Новым годом! Желаем счастья, здоровья и, конечно же, исполнения всех заветных желаний! Jıl basınan usınday ájayıp kúnlerde, usınday ájayıp insanlar menen diydarlasıp turǵanımızdan biz júdá quwanıshlımız. Встречайте, на сцене заслуженная артистка Республики Каракалпакистан и Туркменистан, народная артистка Республики Узбекистан Мырзагуль Сапаева. Sırǵa tolı názerińnen jalınlı, kewlim shuǵlalı nurǵa malındı. Ándiysheli sezim biylep janımdı, dúnya tar bolǵanın janım, dúnya tar bolǵanın janım, sezbediń be sen? Ándiysheli sezim biylep janımdı, dúnya tar bolǵanın janım, dúnya tar bolǵanın janım, sezbediń be sen? Júregim tawlanar seni soralap, kózlerim intizar jolǵa qaralap. Júregim tawlanar seni soralap, kózlerim intizar jolǵa qaralap. Bir iláhiy móldir sezim alawlap, ot bolıp janǵanın janım, ot bolıp janǵanın janım, sezbediń be sen? Bir iláhiy móldir sezim alawlap, ot bolıp janǵanın janım, ot bolıp janǵanın janım, sezbediń be sen? Sezbegenge salıp qıya baqpadım. Qız patshadur beglik tuwın jıqpadım. Kózge ilmegensip sırttan baqladım. Dúnya tar bolǵanın janım, dúnya tar bolǵanın janım, sezbediń be sen? Kózge ilmegensip sırttan baqladım. Dúnya tar bolǵanın janım, dúnya tar bolǵanın janım, sezbediń be sen? Tilsim sezimlerge janıp qaytadan, sawlatıńdı kórsem úmit artaman. Intermedia oficiant. Jaqsı, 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 shúkir. Qalay ózlerińiz, aman otırsızlar ma? Jaqsı, jaqsı. Yaq, úyge bara almay atırman, men, qatın kirgizbey atır úyge. Qalay kirgizedi? Keshe Novıy godta da, ey, esitip alsa, Novıy godta da podarka ápere almadım. Soǵan qırsıǵıp maǵan keshe 14-yanvarda noski podarka etken. Ishine bir iyt basaǵan. Kirgizgen joq úyge, kirgizgen joq. Qashan podarka aparsam, sol gezde kiremen. Dalada júrmen Novıy godtan beri. Yaqshı, ana, yaqshı, yaqshı. 20 000 dollar jiber maǵan. Meniń schotıma jiber, awa. Ne qılasań, nege dep, nege, nege, nege dep soray bermeshi mennen. Qatınǵa podarka berejaqpan. Awa, 20 000 dollardıń bárine. Duxi áperemen, duxi. Ne jumısıń bar seniń? 20 000 dollarǵa duxi áperejaqpan, awa. Ispaniyadan. Shisha menen emes, plyak penen. Biziń qatın seppeydi o duxidi, shomıladı kúnde azanda. Quyadı krujki menen. Yaqshı, yaqshı, bastı awırtpa, ana 20 000 dollar jiber maǵan. Yaqshı. Ana 30 millionnan tayarlap qoy, endigi ret alaman. Házir men restorandaman. Dem alıs, házir bizlerge jumıs joq, restoran jawıp qoyıppız. Adam túsinse. Yaqshı, yaqshı, yaqshı. Yaqshı, soray berme, yaqshı. Assalawma áleykum, Baseke. Wa áleykum. E, Aydos. Otırsız ba, densawlıqlar jaqsı ma, shúkir ma, harmań. Shúkir. Taza jıllar menen. Raxmet. Ótken bayramlar menen, 14-yanvar. Raxmet, raxmet. Qalay, taza jıl jaqsı kútip aldıńız ba? Мощный boldı. Kóshede kútip alǵan qalay eken? Jálp-jálp, awzıńda gáp turmaydı seniń, e? E? Jol boyı aytıp kelgen shıǵarsań, biziń baslıq qatınnan qorqadı, úyge kire almay júr dep. Kirgizbey qalıptı ǵoy kishem, ya? Qıysayıp aldı. Sen ne qılıp júrseń dem alısta? Ne qılıp júrseń? Restoran jabıq ǵoy, ne qılıp júrseń? Ózim tekserip keteyin dep, restoran, kotyollardı kórip keteyin dep keldim. Iyt joq jerde shoshqa úredi dep saǵan qaldı ma endi? Pay, júdá uyqastı-aw naqılıń. Ey, maǵan qara, jumıs barda keshigip keleseń. Há? Jumıs joqta restoranda júreseń. Yaq, keldim da bir kórip keteyin, toqlardı, gazlerdi bárin ne qılıp tekserip keteyin. Yaqshı, sonı tekserip ilip qayt, ana, ańqayıp ishin birew tonap ketpesin, jawıp qayt. Baseke, ne ǵoy, bir zat sorap jibereyin da, bir minut, jańa, ne, endi qolaysız bolıp tur, jańa birden ne qıla almay turǵanım. Júr, mashinadan bereyin, aqsha ma? Yaǵ-aw, oy, bu aqsha emes, ne ǵoy, jańaǵı. Ne endi, aytsań? Endi ne qılsam eken, ey, jańa birden ne qılıp alǵan qolaysız bolıp turǵanı. Neni ne qılıw? Ne qıla almay turman da, jańaǵı ne. Ne, ne, aytsa ne? Men bir qızdı ne qılıp qoyıp ǵoy. Ey! Yaq, aldap qoydım. Aldap? Aw, aldap júrmen ǵoy. Jaqsı kóretin qızıń ba? Awa. 14-yanvarda aldadım men. Ey, waqtında biz hám kisheńdi aldadıq. Yaǵ-ay? Qız jigit bolıp júrgen gez. Men 8-martta aldaytın edim. Házir meni aldap atır. Noski beredi degen de podarkige. Ol ishine bir iyt basa alıp. 20 000 dollarǵa aldap atır ǵoy sizdi. Ey! Lápildey bermese. Boldı, boldı, Baseke. Ne dep aldadıń sen, sen ne dep aldadıń? Ya, meniki áytewir zat-aw, onday emes. Bir zat dep pańqıldadıń ba, ne dediń? Ay, arzımaǵan zat-aw. Aytsa endi, ne? Aw, áytewir zat, Baseke. Aytsayshı endi. Aw, mına restorannıń baslıǵıman dep aytıp qoyıp edim ǵoy. Ey! Oybay. Usı jerdiń be? Sen baslıq. Al, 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 sodan keyin. Ana biziń mashinalar hám ketti me? Awa, ayttım. Ana siziń úsh mashina bar ǵoy, sonıń bári meniki dedim. Sóytip siziń eki etaj jay bar ǵoy, sol hám meniki dedim. Sóytip siziń kishem bar ǵoy, Ey! sol, yaq, onı mamam dedim. Úndemese qatınnan alajaqsań. Ya, ya. Ne qılayın endi, sonıń bárin bereyin be saǵan? Yaq, o bergende beresiz ǵoy, endi bir. Ey! Beresiz ǵoy deppen ǵoy, yaq. Jańaǵı ne, qullası, jańaǵı qızdı restoranǵa shaqırıp qoyıp edim ǵoy, búgin otıramız dep. Usı jerge me? Awa. Aydos, nege problema qılıp onı maǵan aytıp tursań, basımdı awırtıp? E, sen óziń usı jerde isteyseń ǵoy, oficiant bolıp. Boldı ǵo, dasturxan jay мощный qılıp. Aha. Kútip jiberse sóytip. Ana ishte сладкий-младкийler bar xolodilnikte. Báribir qumırsqa jep atır, úyge jetip tastań onı. Solardı qoy мощный qılıp. Shampanskiylerdi qoyıp, Aha. konyaklardı qoyıp, Aha. shamdı jaǵıp qoy. Shamdı jaǵıp, aha. Ot berip alma taǵı. Seniń qolıńnan keledi lápildep júrip. Yaǵ-aw. Shamdı Мощный bolıp, romantichный bolıp otırıp qaytıń, boldı. Qanday ishney? Romantika bolıp otırıp qaytıń, boldı, Aydos. Orıssha sóylemey-aq qoyshı, Báseke, sen. Sen orıssha sóyleseń, orıslardıń ózleri de túsinbeydi da. Yaqshı, boldı. Keyin moshnıy qılıp ilip qayt, yaqshı ma? Bir másláhát sorap jibereyin de. Ne másláhát jáne? Endi siz úylengensiz, kópti kórgensiz. Al. Jańaǵı qızdı bir sınap beresiz be? Qalay, bılay úyleniwge bola ma? Ne, kim, qalay dep. Aydos. Al. Men qız sınap bilgende ananday qatın alaman ba, oylansa? He? Novıy godtan beri úyge bara almay júrmen ǵoy. Kirgizbeydi úyge. Sonday aydarhaǵa úylenemen be men? Qız sınap bilgende. 20 000 dollarǵa dóki áperemen be men? Ya, ol kishemde turǵan gáp joq. Kishem aydarha dep ne qılmay-aq qoy, óziń tápshikseń. Ey! Oy, oy. Ya, qullası, jańaǵı bir sınap bergenińizde bolatın edi da. Men ne ǵaman, Aydos, óziń sóylesip júrgen qızıń óziń sınap qoysa boldı. Ne ǵaman третий лишний bolıp? O, Baseke, siz ulıwma lishniy bolmaysız. E? Siz hesh qashan lishniy bolmaǵansız, bolmaysız hám. Yaǵ-e? Awa da, haw, mine de oficiant bolıp júresiz, bolǵan. Ey! Oybay. Men oficiant bolaman ba? Sen baslıq. A, men mine de baslıq, kishem úyde baslıq. Ey! Ya, bir mártege ǵoy, Baseke. Basqa balalardıń bári dem alısta edi da. Jaqsı kóretuǵın qızım edi ǵo. Úylene qoyayın dep edim ǵo. Baseke, bir mártege yaqshı dey qoyıń da. Báribir kishem úyge kirgizbeydi ǵo sizdi. Ey, ey! Ey, indemegen sayın miyawlap. Bermeń ke, yaqshı. Haw, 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 Baseke. Yaman jólikseń-aw, ya? Dep, aydarhaday bolıp. Dinozavr ǵo sol. Qoysa boldı, shesh mınanı. Neni? E, mına fartugiń sheshsene, aldına maqtanıp shıǵayın dep edim, men seniń baslıǵıman dep jelbiredi. E, boldı, mine sheshtim. Fartuk penen júrgen baslıq kórdiń be, usta mınanı. Ilip qoyayın ba, apam? Berme, ápke onı. Al, al. Key ústińe. Yaǵ-aw, onı kiye almayman, onday qımbat zat. Ey, jasırsam, oybay, mına qabırǵam qolıma kirdi ǵoy. Mına jasırsam, mına kirińdi jasır, mına molochныy ma, ózi jıltırap atır ǵoy mınaw. Ol sonday ǵoy, zato cholpım áperip, náski emes ol. Qalay? Sen kostyum kiyseń, adam boladı ekenseń táwir-aq, ya? Jarastı ma? Jarastı. Baslıqqa usap qaldıń ǵoy sen. Qarnıń shıǵar? Bol, kúshenbe, kúshenbe, kúshenbe. Tak. Qalay, bılay? Нормально. Baslıq bolsań, baslıq bol, ya. Endi onday anday qımbat zat kiyip kórmegennen keyin burın. E, jarastı, boladı. Sizge de jarastı. Ey! Aydos, waqıtsha. Boldı, boldı, waqıtsha навсегда. Qarıq qıldıń orısshanı. Keshiresiz, bir márte degen ǵoy. Sodan keyin bermeń ke. Al, al, al. Házir ana qızdıń kózinshe he, he, he dep shegaradan shıǵıp júrme, yaqshı ma? E, yoq. Lápildey berme. Hesh qashan al. Ózińdi ustap. Aha. Baslıq degen salmaqlı boladı. Awa da. Ana, men shaqırǵan waqıtta he, he, he dep otırma. Aha. Oficiant, beri kel. Ayt. Oficiant, beri kel. Ólim! Oficiant iyt pe saǵan? Ey, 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 ey dep. Men saǵan úyretip atpan, aqmaq. Oficiant, beri kel. Oficiant, beri kel. Hákke qayda? Uyasında. Nan tuwrap bere ǵoyshı, shaqır. Pıshıq shaqırıp atsań ǵoy sen. Esitse adam. Oficiant, beri kel. Ayt. Oficiant, beri kel. Boladı eken ǵoy. Oy, qaramańlar. Oficiant, beri kel. Oficiant, beri kel. Apsana, ana. Kel, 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 arjaǵına kel, kel. Kel, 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 arjaǵına. Ey, súmelek biyabıray bolasań, qarasa, arjaǵına keldi ana. Ey, súmelek, qarasa, arjaǵına biyabıray bolasań, keldi ana. Qalay, qusap atır ma? Ey, tupoy, basıń bur, bılay qara, bur, basıń, qara, bılay qara. Ey, tupoy, basıń bur, qara, bılay. Ey! Ey, ne dep mıyım jey bereseń azan menen? Ey, ketshi, anaqa bar, jumısıńdı iste, joq bolıp barayın kózime kórinbey. Ketshi arı. Bar, jumısıńdı iste. Awırıp turǵanda ózi bas awırtasań azan menen. Aydos. Aygúl! O, sálem! Sálem! Qalay, jaqsı keldiń be? Jaqsı. Xosh kelipseń. Raxmet. Mınaw saǵan aytqan restoranım, mine. Qalay? Biziń restoran. Restoranıń zor eken, ya? Hámme zat basqasha eken. Aw, basqasha. Ay, mına perdeleri de basqasha. O, o perdeni Franciyadan alıp keldim ǵoy, 50 000 dollar turadı ol. Ne? Franciyadan? O. 50 000 dollar? Oy, áytewir de, Nókiste bunday perde kórmedim da. Oybay, Nókistegi prostoy perde ǵo dep aytajaq shıǵar dep qaldım ǵo. Al, unadı ma? Kel, otır. Búgin bayramlaymız. Búgin restoranda hesh kim joq, ekewimiz. Házir toqta. Oficiant! Qalay? Restoran unap atır ma? Zor, restoran zor. Hámmesi qımbat, shet elden kelgen zatlar ǵoy. Ha, oficiant, oybay! Ay, ay! Ya bir jótelip kelseyshi. Ne jeyseń? Tort. Tort? Aha. Boldı, tort jaz. Bir eń qımbat, 100 dollarlıq tort jaz. Ishiwge? Kofe. Kofe? Yaq, anday qımbat kapuchino jaz. Nuchino? Kapuchino, sawatsız. Jumısqa jaqında keldi da, endi úyrenip atır. Novichok ǵo. Keyin maǵan konyak jaz, konyak. 500 dollarlıq konyak jaz. Qansha? 500 dollar. Awırıp qalmaysań ba? Awırıp qalmaysız ba dep sóylese. Davay, tezlet. Aygúl, Quda qálese maǵan turmısqa shıqsań, usı restorandı saǵan tapsıraman. Atıńa ótkerip beremen, óziń basqarasań. Men be? Seniki restoran. Men restoran basqaraman ba? Biraq abayla, hámme zat qımbat, original, qattıqol bolıwıń kerek. Hámme zat qara. Например, anaw lyustra bar ǵoy áne. Saǵan kórinbey turıptı, sonday. Londonnan alıp keldim, 18 000 dollar turadı. 20 000 dollar turadı shıǵar deymen da. Biledi ǵoy usı balalar. Mıyım shatısıp, aqsha degen ulıwma kóp. Ne ekenin umıtıp qala beremen. Usı balalar biledi, bas ayaǵında júrgen balalar ǵoy. Даже gerbishine deyin tasıdı ǵoy usı balalar. Молодец. Zor, zor. Londonnan vertolyot penen ákeldik ǵoy. Lyustranı? Ol uzın, 18 metr anaw. Yoq. Oy. Vertolyot dep ákep uslap turdı. Vertolyot mınanday 3 kún uslap turdı ǵoy. Keyin tórt qaptalınan diywal kóterdik. Yoq, ay. Ańsat bolǵan joq ulıwma. Kel, bir tost aytayıq. Mına eń birinshi kirip kelgen jańa jıl qutlı bolsın. Raxmet. Keyin biziń bayram qutlı bolsın. Armiyaǵa barmadım, sonday satıp alayın dep edim bir armiya. Endigide bir armiya satıp alaman da ózime. Keyin eń baslısı bar ǵoy. Restoranıń oń bolsın, jan. Raxmet. Isheyikshi. Ol eshki be? Erteń papań menen mamańa отдельно, отдельно bir restorannan saldırıp beremen ǵoy. Ya? O? Men papam menen mamama restoran. Hár qaysısına birew-birewden. Ya? O? Raxmet. Papań menen mamań restoranları oń bolsın. Raxmet. Isheyikshi. Keyin astıńa bir mashina beremen, личный ózińe bir Malibu 7 áperemen. Ya? Malibu 7. Malibu 7. Ey, ol eshki. Aǵayin tuwısqanlarıńa da mashina tarqataman. Jeti shelpek tarqatqanday tarqatıp jiberemen ǵoy mashina degen. Aǵayin tuwısqanlarıma mashın. Ózime Malibu 7. Mańlayım jeti qarıs ashılıp qaldı. Ay, skoro Malibu 7 aydayman. Onday mashina bolsa aydaysań. Krıshası ketip qaldı ǵoy bunnan mınanıń. Al, samolyot áperemen deseń, qulaytın shıǵar dep. Aygúl! Kelse, otırayıqsań. Otırayıq, otırayıq. Malibu 7 men aǵayin tuwısqanlarıń mashinaları oń bolsın. Raxmet. Erteń restorandı basqarǵanda строгий basqarıwıń kerek. Основной oficiantlardı qattı uslawıń kerek te. Ya. Ózim úyretemen. Oficiant! Jaqsı, qattı bolıw, erkelep ketedi ol. Bir nárse buyırasań ba? Yoq, yoq, yoq. Onda ózim buyıraman. Tak. Otır. Otır. Tur. Otır. Endi отжимали. Bir, eki, úsh, tórt, bes. Молодец. Semirip ketken anaw, ornı ma? Заниматься etip turıw kerek. Bossań! Aygúl, aytqanday saǵan bir telefon, iPhone alıp beremen. Ya? iPhone 73 alıp beremen saǵan. iPhone 73! Raxmet! iPhone 73. Qanday ekenin bileseń ba iPhone 73-tiń? Qanday boladı? Artında 1982 kamerası bar. Yaǵay! iPhone 73-iń oń bolsın, janım. Raxmet! Ulan, Mishkam, ey. Quda qálese, toydı Dubayda beremiz. Ne? Dubayǵa baramız. Dubayǵa? Toy soyaqta. Oy, oy, Dubayǵa baramız. A, Dubayda korabllerge mineyik she? Haw, janım, bir ayaǵıńa bir korabl, ekinshi ayaǵıńa jáne bir korabl alıp beremen ǵo. Пожалуйста. Dubaydaman. Bir ayaǵımda bir korabl, ekinshi ayaǵımda ekinshi korabl. Dubayda júrmen. Ay, otırǵan qız orın tabadı degen solay ya negizi. Abayla endi biraz, ya. Eki korabl eki jaqqa ketip, shatıń ayrılıp atpasın. A? Eki qumıs ayrılmaydı dep atpan, janım. Desem, otıra bershi. Korableriń oń bolsın, janım. Ey, janım. A, ne? Kóp iship jibermedińiz be? A? Kóp iship jiberdińiz degenim ǵo. A? Ishqısh. Ya, áweli Quday dep aytsayın, ey. Piyan bolmayman ǵoy men. Men mınanday 80 shıǵa almayman ǵoy. Ne deydi? Mınanday 80 shıǵa alaman. Aygúl. A? Usı jerde bir tımpıy qılayıqshı. Ay, Aydos. Aydos. Kimseń sen? Atıń kim edi? Ya, sus, sus, sus. Ózim aytsam, Zek, atıń sen. Oficiant! Kisheńmen tanıs. Tanıs kisheńmen. Bahadır. Aygúl. Boldı, bossań, Aygúl, janım. Ey. Aygúl. Ne, настроение? Настроение kóteremiz. Oficiant! Ey! Oficiant! Jıǵılıp keteyin dep qaldım ǵo. Aygúl, за тебя ǵo. До конца. Oficiant. Lágen alıp keleyin be? Yaq, ey. Lágenniń ornına zakuska kelseń boladı ǵo, aqmaq. Ey, muzıka qoy, oynaymız. Muzıka. Настроение kóteremiz. До конца. O! Ay, oyna! Ey, jan, bir súyinshi. sevar yarsan, sóyleme, ey pári. Aygúl, konyagińdi ishpeyseń ǵoy, á? 2-ge 0 boldı. Bergele, aqmaq, aferist. E, maymıl, berge. Bermenge. Seni maymıl dep atır ma? Ay. Sen maymıl, aferist, bermenge. Bermenge. Bermenge dep atpan men saǵan. Jete almay atırman ǵoy. Shesh mına ústińdegi. Aqmaq, shesh. Sheshse. E, shesh. Sheshe. Ey. Sheshe almaydı dep tursań ba? Shesh deymen mınanı, shesh. Áke ber. Sheshemen, má, e. Usta mına. E, mınanı ne, taǵa almaydı dep tursań ba? Taǵaman. E, erteńnen baslap kózime kórinbe, joq bol, esittiń be? Jumısqa da kelme, bossań ulıwma, joq bol. Aw, hay, hay, aǵa. Aw, baslıq adamǵa óytip sóylewge almaysız ba, ózińiz oficiant bolsańız? Yaq, yaq. Ózim sóytip tárbiyalap qoyıppan bulardı. Kim baslıq, kim? Aydos baslıq. Mınanday súmelek baslıq bola ma? He? Kórmediń be, kostyumı ózinen tórt razmer úlken. Ayaǵında zorǵa turadı, alkash, aferist. Mınaw meniń qolımda isleytin oficiant bul. Men bu jerdiń baslıǵıman. Jańa sen kelmesten degende yaqshı dey qoyıp pa? Endi demegen sayın adam. E, solay ma? Aygúl, jiyenim! Aygúl, Dubayǵa barmaysız ba? Bermenge. Bermenge, aparaman házir Dubayǵa, berge. Ásige ekewimiz bara qoyayıqshı. Kóreseń házir Dubay, Dubay. Basekeń bolıp qaldıń ba? Jańa ne islep atırsań sen? Вот это, вот это, mınaw, mınaw, ájeme ne isledi? Kimseń sen, he? Aytsam isley bereseń be? Kórsetemen házir, esittiń be? E, birinshi bolıp ana kuxnyaǵa barasań házir, posuda juwasań. Odan keyin baǵanaǵı sladkiy-mladkiy jeyseń, ana qurt-qumırısqaǵa qosılıp, esittiń be? Odan keyin be, áy, men Dubayǵa joq bolasań, esittiń be? Sekirek gapirsangiz, yozib olay. Jazdıraman házir, ishke barıp tús aldıma. Bále, báleseń basıma bále, báleseń basıma bále, basımnıń bálesi sen, báleseń basıma bále. Nege, nege janǵa tiye bereseń, izlerimnen qalmay meniń? Taǵı, taǵı sabırımdı sınaysań, janımnan toydırıp meni. Qarasıń jandı alar, janım qurban. Kúlisiń dártke salar, janım qurban. Saǵan baylandı júrek, qızǵanısh nege kerek, qızǵanısh nege kerek? Báleseń basıma bále, báleseń basıma bále, basımnıń bálesi sen, báleseń basıma bále. Báleseń basıma bále, báleseń basıma bále, basımnıń bálesi sen, báleseń basıma bále. Intermedia komissiya. Настроение joq. Komissiya kiyatırǵan. Mına qarashı, qarar shıǵıptı. Eger de deydi, kim de kim baslıq bola tura óziniń aǵayinlerin jumısqa alsa, jumıstan ketedi, 10 jılǵa qamaladı dep qoyıp berdi. Al meniń qol astımda gileń aǵayinlerim jumıs isleydi da bu jerde. Dayılar, bóleler, jiyenler, tuwǵan-tuwısqanlar, kelinler, hámmesi usı jerde. Qáyin jurt degende aytarı joq edi. Bıǵan-shıǵan bári. Izǵıp júr, qalay bolsa solay. Birewi jumısqa kelmeydi. Házir mine komissiya kiyatır. Sálemet, qáyin aǵa. Qalay, aman jatırmız ba? Úy-ishiler aman, balalar, qızlar bári jaqsı ma? Sheshem qalay, sheshem jaqsı ma? Jumısta ma, úyde me, ne qılıp atır ózi, ya? Ey, qaraǵım, sen ana basıńdaǵı oramaldı sheshshi, ya? Oramalıń ózińnen burın úyretip bolǵan ǵoy seni. Sheshse oramalıńdı. Sheshpese komissiya kiyatır. Hesh bolmasa mına komissiyanıń kózinshe normalnıy adamlar júrsin mına biziń mekemede. Beri qara, mına qarar menen tanıstıń ba? Ne qarar? Eger de deydi, kim de kim baslıq bola tura óziniń aǵayinlerin jumısqa alsa, jumıstan ketedi, 10 jılǵa qamaladı dep qoyıptı. Sonıń ushın qaynaǵa, paynaǵa degen sózlerdi jıynastırasań da, strogo atımdı aytıp shaqırıńlar. Amanbay Jamanbaevich dep, yaqshı ma? Haw, qaynaǵa, siziń atıńızdı qalay aytaman men? Qádimgidey ayta berseń, nesi bar, Amanbay Jamanbaevich. Ol keyin únińiz óltiredi ǵoy meni. A, meni komissiya óltirsin be? A? Amanbay Jamanbaevich dep ayt. Yaw, qaynaǵa, men óytip ayta almayman. Mına komissiya kelip ketedi, odan keyin ayta berseń. Qoya qoyıńızshı, qaynaǵa, qalay aytaman? O, qádimgidey ayta berseń, komissiya kelip ketemen degenshe Amanbay Jamanbaevich dep turshı, boldı ǵoy. Aw, siziń atıńızdı qalay aytaman? Qaynaǵa, qaynaǵa bolǵannan keyin qaynaǵa deymen, qaynaǵa bolǵanda qaynaǵa deymen, qaynaǵa deymen, qaynaǵa deymen, qaynaǵa bolǵanda qaynaǵa deymen, qaynaǵa bolǵanda qaynaǵa deymen, qıynay bermey qoya qoyıń da, qaynaǵa. Ne bále qıldıń sen? Bir jańıltpash aytıp atqanıń joq pa? Bayaǵıda óledi eken, jańıltpashtı ayta almay. Aq sháynekke kók qapaq, kók sháynekke aq qapaq, qıq-qıq-qıq dep qaladı eken keyde. Tilim salpıǵa. Aytasań, bilmeymen, Amanbay Jamanbaevich dep ayt. Yaw, qaynaǵa, men Amanbay Jamanbaevich dep ayta almayman al. Aytıp tursań ǵoy. Haw, ne dep ayttım? Amanbay Jamanbaevich dediń ǵoy. Haw, qaynaǵa, men Amanbay Jamanbaevich dep aytıp basım ketken be, óytip ayta almayman, qaynaǵa. Ey, seniń basıń ketken emes, seniń basıń joq negizinde, bileseń be? Basıń bolǵanda Amanbay Jamanbaevich dep aytatın ba ediń? A? Tap usılay qılıp ayt, komissiyanıń kózinshe, yaqshı ma? Qalǵanlar qayaqta? Bilmeymen men. Ot, hesh nárseni bilmeydi. Hesh kimge kerek emes jumıs. Men ózime kerek te jumısta. Áne kiyatır. Dayı, assalawma áleykum, assalawma áleykum, dayı, assalawma áleykum. Joq bolsa, pıshıqtay jalana berip ketshi. Qoysh, qoysh, настроение joq ózi. Qayaqta júrseń? Qayaqta júrseń? Jumıslarım shıqtı. Ey, sen постоянно jumısıń shıǵa bere me? A? Hár kúni jumısıń toqtamay ma, tawsılmay ma seniń jumısıń, a? Saǵan bir soraw bereyinshi men. Al. Sen bu jerde kim bolıp isleyseń, sonı aytshı maǵan. Shopır. Kim shopırsań? Siziń de, dayı. Onda men ne ushın azanǵı saat 7:30da 21 marshrutta? A? Ey, seniń kesirińnen Damasqa teń aylanıp otırıp keldim ǵoy mine. Onıń ústine de mantı ma, bir zat satatın kelinshektiń eki 5 litrlik baklajkasın, aǵa, aldımızǵa alıp otırasız ba dedi. Otır, qaramız bolıp eki dizem. Oydıp túsken shıǵar dep em ǵoy. Ashıǵan ba bir bále? Mına suwıqta ashıǵandı kim ishedi deymen da. Oy, keshiresiz. Так, komissiya kiyatır. Ya? Tayarlanıwımız kerek. Komissiya kiyatır. Bul endi bul komissiya. Komissiya? A? Balıq quwırdaq. Какой balıq quwırdaq, ey, алкаш? A? Kelgen komissiya menen kelgendey araq iship jaman úyrengenseń de sen de. A? Shadlawıń qayda? Komissiya kelse, ayaq qayda? Mına qayda? Aparıwın usı aparadı kafege, qaytarsın, men aydap qaytaman mashina. Aparıwın usı aparadı, qaytarsın, men aydap qaytaman. Artında jatadı ǵoy, дубль пьян. Jılayma maǵan bir zatlardı aytıp. Endi kóp et. Qoysa, sóylemeshi, boldı. Так, Amanbay Jamanbaevich dep aytıńlar. Komissiya kózinshe, yaqshı ma? Yaqshı, yaqshı. Anaw mınaw dep júrmeń, dayı, payı, qaynaǵa dep jıynastırıńlar onday. Yaqshı. Búginnen baslap jumıs ózgeredi bolǵan. Oy, birewine aytıp bola almaysań ǵoy mına. Ájapamdı izlep Nókistiń bári jerin gezgen-aw deydi ǵoy endi. Assalawma áleykum. Qalaysız, aman otırsız ba? Taza qarar shıqqan deydi, jańa esitip qaldım. Eger de kim de kim ózi baslıq bola tura barlıq aǵayin-tuwısqanların bir jerge jumısqa alsa, 10 jılǵa qamaladı deydi. Jolıńız bolsın, поздравляю. Bir buket gúl ákelseń boladı ǵoy, pustoy kelgenshe. Seni eslep, eskerip otıradı deymen ayaqta. Ey, qarardı biledi ekenseń, jezde dep ne júrseń, Amanbay Jamanbaevich dep aytsayshı. Aǵa, óytip ayta almayman ǵoy. Ey, nege ayta almay? Ey, berman qara. Ózim jezde bolǵan. Yaqshı, men aytaman da, sen ayt, men ayt, keyin qalay. Oyındı qoyıń, yaqshı ma? Oynaydı ma? Ey! Ey, ey, kárgensizler. Ey, qoysańızlar bir, ne bále bul, a? O, ózi, sha. Bajeke, ay, tep, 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 tep. Haw, tep, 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 tepse. Ne qılıp turıptı bunlar? Qashan ǵoy tepseyshi endi? Ey, sen kelin isley me? A? Men saǵan ayttım ǵoy, jumısta oynama, jumısta oyna. Ey, góre gúrese me, jumısta oynama dedim ǵoy. Mıń mártebe ayttım. Amanbay Jamanbaevich dep shaqır dedim. Tep, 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 tep. E, baqıra bermeseń, a! E, ne? Qálegen jerimde oynayman, qash bılay. Ne ol deydi? Men qáyin atamnıń arqasında baslıq bolıp júrsem, maqtap. Endi ekewimizdiń atamız bir adam emes pe? A? Beri qara, keyin sóylesemiz sen. Amanbay Jamanbaevich dep aytıń, yaqshı ma? O, júrdik, jalatay. Amanbay Jamanbaevich. O, sen, ey, sen. Óziń alkash. E, ne óziń alkash, e? Keshirersiń, alkash dey bermese deymen. Aytpaqshı, jańa birew komissiya ma esikti ash dep qoyadı maǵan. Sóytip? Ashpayman dedim. Ashpasań, seni jumıstan shıǵarttıraman deydi. Oy, kim bul? O, bilmeymen, jańa komissiyaman dedi ǵoy. Sóytip? Shıǵarttırıp atqan shıǵarsań. Bul jerde Bajan baslıq dedi. Ne qıl deydi? Oy, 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 sen komissiyaǵa sóytip ayttıń ba? Ay, dur, Jıynalıs qıl. Men qısıńqırap turıń, kórinbey qoyayınshı. Siz baslıq, jıynalıs. Sen bolasań baya baslıq. Óshiriń, esitip bildirme. Amanbay Jamanbaevich dep umıtıp qalmań, dayıp aytıń. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Densawlıqlar yaqshı ma? Jańa jıynalıs baslanıp, qalǵan adamlarımız endi keledi, Quda qálese, házir. Birazdan ne qılıp. Saw bolıń, saw bolıń. Saw bolıń. Saw bolıń. Ay, eslep atqan ekensiz ba? Men be? Tez kel. Ashshı etip bir shelek kók shay demlep. Yash, qaynaǵa. Aw, mınaw. Qaynaǵa dedi me? Ha? Qaynaǵa. Kim qaynaǵa? Qaynaǵa dedi. Qaynaǵa degen joq, men ashshı etip kók shay demlep ákeldim, siz sharshaǵan ekensiz, esnep atqanıńızǵa bir shelek shay aldırayın desem, yaqshı, qaynaǵan suw qaynaǵan dedi, taza ákelemen dedi. Bul kisi sizge kim boladı? Men baslıǵıman bunıń. Kim dep shaqırasız bul kisini? Amanbay Jamanbaevich dep shaqıradı. Ózi aytsın. Ózi aytadı dep ayt, ayt, ayt. Amanbay Jamanbaevich, ayt. Ayta ǵoyshı. Ash, ash. Qaytadan aytıń. Ash, ash. Qoy, qaynaǵa dep júre bersin. Ey, mınaw házilkesh ekenseń, endi ol qaynaǵası emes pe ǵo? Qaynaǵa dep júr. Familiyası basqa, atı basqa. Aǵayini emes maǵan. Anekdot qosıp ketti. Anekdot, anekdot, anekdot esime túsip ketti, aytıp bereyinshi. Bayaǵıda bir ǵarrı bolǵan ǵo. Sóytip jańa ǵarrı balıqqa barǵan. Balıqqa barsa, qarmaǵına altın balıq túsipti jańa. Sóytip, o altın balıq Toqta, toqta. Uslap alıp altın balıqtı jańa. Toqta, toqta. Kim ǵarrı ol? Ne deydi? Atı kim, jóni kim, fakt penen aytsa, fakt kerek maǵan. Ol anekdot ǵoy, fakttiń ne keregi bar oǵan? O endi jańa ǵarrınıń atı jóni bar shıǵar? Atın aytsam tanıysań ba? Ayt. Tólebay al. Familiyası, otchestvosı? Amaniyazovich. E, sonı bastan ayt endi. O, bul anekdot ǵoy bul endi, anekdot dep sóytip adamnıń atın men. Yaqshı, bayaǵıda Tólebay Amaniyazovich degen bir ǵarrı bolǵan ǵoy. Sóytip jańaǵı balıqqa barıptı. Qarmaq urıp atsa, qarmaǵına altın balıq túsken. O altın balıq dep Toqta, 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 toqta. Sonda ol balıqqa qay jerge barǵan ol? Ámiwdáryaǵa, Qızketke me, kólge me, qay jerge barǵan? O endi какая разница, qayaqqa barǵanda anekdot ǵoy bul endi. Endi biliwimiz kerek ǵoy. Ámiwdáryaǵa barǵan al. E, sonı bastan baslap ayt, Ámiwdáryaǵa barǵan dep. Ámiwdárya dep aytayın ba? Awa, fakt penen ayt. Ne bále bolıp ketti mınaw? Bastan, bastan, bastan bıt-shıt boldı ǵoy anekdot. Bayaǵıda Tólebay Amaniyazovich degen bir ǵarrı bolǵan ǵoy. Sol Ámiwdáryaǵa balıqqa barǵan, Ámiwdáryaǵa. Sóytip qarmaq urıp atsa, qarmaǵına altın balıq túsken. O altın balıq dep, altın balıqtıń altın uslap alǵan. Toqta, toqta. Sonda ol Ámiwdáryanıń qay jaǵasına barǵan? Xojeli tárepine me, Nókis tárepine barǵan ba? O, mınaw ne bále bolıp ketti mınaw? Aw, endi anekdot ǵoy bul, nesi bar onıń? Ayta beremiz. Fakt penen shesh, fakt. Al, Nókis tárepine barǵan shıǵar. Áy, endi sonı bastan basla, Nókis tárepine. Ne qıl deydi, bárin be? Awa, bárin ayt. Yaqshı endi, bayaǵıda Tólebay Amaniyazov degen bir ǵarrı bolǵan ǵoy. Sol Ámiwdáryaǵa balıqqa barǵan, Nókis tárepine. Как раз Sarancha betke, точно ayta bereyin bárin. Burınǵı mal bazardıń artına. Házir o jerde mal bazar joq, sorap júresiz, oraq bala qoshıp ketken da. Sóytip, qarmaǵına altın balıq túsken, o altın balıq dep uslap alǵan, altın balıqtıń jaǵı nesi? Toqta, toqta, toqta. Sonda ol bayaǵıda bolǵanda neshinshi jılları barǵan balıqqa? Aw, endi o neshinshi jıl dep endi, o gezde qaydan bilemen men onı? Neshinshi jıl? 41, 41 deydi, 41. Áy, endi sonı bastan basla endi. 41-jıl dep pe? Awa, 41-jılda. Bastan ayt. Oy. Ne bále bul? Povest pe, bir bále bolajaq ǵoy, mınaw anekdot emes. Negizi sol anekdot aytpay-aq qoyıw kerek pe edi, ya deymen de. Qayaqtan bileyin endi men, onday boladı. Bayaǵıda, tfu, bayaǵısı nesi? 1941-jılı Tólebay degen aqmaq, atańa nálet. Balıqqa barmaytın gezde balıqqa barıp, shoshań-shoshań etip. Adam nervısında oynap. Úyinde gúm bolıp jatsayshı deymen da oǵan. Balıqta bále bar ma? Balıqqa barǵan ǵoy jańaǵı Ámiwdáryaǵa. Sarancha betke, burınǵı mal bazardıń artına. Sóytip qarmaq qurıp otırsa, qarmaǵına altın balıq túsken, o altın balıq degen, altın balıq ózi bittay qaldı, arı jaǵın aytıp taslay qoyayın. Toqta, toqta, toqta. Sonda ol Tólebay Amaniyazovich 41-jıl urısqa barmaǵan ba ol? O, urısqa barsa, balıqqa qaray qalay baradı urısqa ketse? Endi fakt kerek. Kim tawıptı 41? Ha? Oy, sizler 2008, anaw-mınaw bilmeysizler me sonda, ya? 85 deseńiz ólesizler me sizler? Bastan basla. Ne o? Bastan. Bárin be? Bárin bastan. 1941-jılı Tólebay Amaniyazov degen aqmaq urıstan qashıp, balıqqa barǵan jańaǵı. Urısqa ketip, sol jaqta gúm bolsa boladı ǵoy deymen da. Adam nervisi dep oylap balıqqa ketkesh. Saranshaǵa mal bazardıń artına barǵan. Qarmaq qurıp otırǵan sol jerde. Sóytip qarmaǵına altın balıq túsken, o altın balıq degen, altın balıq uslap alıp turıp, jańaǵı. Kúni menen qıynalıp aytıp atır. O altın balıq, o altın balıq deydi de. Altın balıq uslaytınday nege uslaǵan eken deymen de. Cherviy ma, nan ba, qamırǵa ma? Men de qızıǵatın edim da. Dep, men negizi, men búldirip qoydım-aw, ya, men jańa. Вот, áne, fakt. Fakt ǵo. Durıs aytadı, qarmaqtıń ushına ne salǵan? Durıs aytıp atır. Fakt ǵo. Yaq, men jańa bilmey qalıp awzımnan dep shıqtı. Kóten qurt salǵan qarmaqtıń ushına. Oy, oy. Kóten qurt ne ekenin bileseń be? Ha? Saǵan usaydı sol kóten qurt degen. Dep turadı seniń figurań ne ol, figurası. Oy, sen ne jumısıń bar edi, men usay. Birden awzımnan shıǵıp ketti. Birden awzıńa bek bolmaysań ba sen? Keshiresiz. Kóten qurt salǵan. Bastan basla. Ne o, bári be? Bastan ayt, awa. Asıqpay ayt, meniń waqtım joq ta. Ne qıl deydi? Asıǵıp aytayın, mende waqıt kóp edi da. Bayaǵıda 1941-jılı Tólebay Amaniyazov degen adam urıstan qashıp balıqqa barǵan. Ámiwdáryaǵa. 12-sentyabr saat 2-de sorap júresiz onı. Ayta bereyin, men bilemen sonıń bárin. Sol gezde túste bardı da, men yadımda bar sol. Sóytip, jańaǵı nege Saranshaǵa mal bazardıń artına qarmaq qurǵan jańaǵı barıp. Qarmaǵına altın balıq. Ya qarmaq qurmaǵan aytqanday. Qarmaǵın shıǵarıp alǵan. Sóytip ushına kóten qurt salǵan eken jańaǵı. Bolmasa túspeydi ǵoy, ana balıq awısh emes ǵoy. Taslap jibergen lep etip altın balıq túsken. O altın balıq degen altın balıqtı awzına uslap alıp jańaǵı. Ya ózim aytaman, ózim aytaman, ошибkamdı tawdım, ошибkamdı tawdım. Altınnıń probasın sorayjaqsızlar ǵoy, ya. Probası 83, 85 emes. Ol gezde joq дубайский degenler. Soyuz waqtı ǵoy. Sóytip jańaǵı altın balıq Tólebayǵa qarap sóylegen. Tólebay, Tólebay, meni jiber, úsh tilegińdi orınlayman degen ǵoy. Sonda altın balıq sóylegen be? Oybay, sóylemegen, atıńa nálet! Ay, seniń ne jumısıń bar, sóylegen be, sóylemegen be? Ha? Adam nervısında oynap qaldı, altın balıq sóylegen be, sóylemegen be? Sóylegen al, ne qılasań al? Tilin kesip alasań ba altın balıqtıń? Ha? Jip penen kelgen, jip penen. Adam nervında oynap. Boldı endi. Keyin qalǵan jaǵın aytaman. Aytpayman endi bastan baslap. Sóytip jańaǵı balıq jep qoyǵan. Оказывается, jańaǵı Tólebaydıń qulaǵı esitpeydi eken. Sóytip sonday anekdotlar. Negizi jaqsı edi bul de. Plotnıy jumıstan kettim-aw. Kúyew bala qash! Komissiya keldi, kúyew bala deme, tınısh tur. Qayaqqa ketip qaldı mınaw, ey? Mınaw ma? Haw, komissiya degen sendey boladı ǵoy, kúyew bala, beti tabaqtay, qarnı qabaqtay. Ay, kúyew bala deme, deme, komissiya. Jaqsı, jaqsı. Ne bileyin? Jaqsı. Ay, mınaw túri tanıs ǵoy. Ay, kórip qaytayınshı. Ay, oy, oy, ketti-aw. Oy, oy, ketti-aw, búldiredi házir. Ne qılıp atır mınaw? Ya? Apa! Haw! Dáwjan! Qalay? Qalay desem, apa? Ay, betke kórinbeyseń be, ne qılıp atırsań? Ay, tanımadıńız ba? Men qońsım ǵoy, Dáwjan jilli. Oy, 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 komissiya jilli deydi. Oy, oy, oy. Komissiyanı jilli dep, ha? Óziń jilliseń. Óziń jilli. Sen jumıstan shıǵarıp jibergen sendey qatınlardı. Ne, jumısqa almaw kerek edi. Вообще, jaqınlatpaw kerek edi. Ne deydi? Al, Dáwjan jilli ǵoy bul. Hesh qanday komissiya emes. Ne deydi? Biziń ebette turatın Dáwjan jilli degen. Jaqında jillixanada túsip edi. Sóytip qashıp ketti. Bunı házir hámme izlep júripti. Dáwjan jilli qayaqta, Dáwjan jilli qayaqta dep. Awa. Háy, bunıń ózi bu jerde ne qılıp júripti? Allo, allo. Tanıp qoydı, tanıp qoydı. Ne qılıp atır mınaw? Telefonda sóylesip atır. Esitilmey atır. Ekinshi telefon qosaman. Endi esitildi ma? Ya, almastıraman. Mine, awa, tanıp qoydı, tanıp qoydı. Meniń ornıma ana ekinshi palatadaǵı Baylepesov Azamattı jiberiń, awa. Awa, svyazdaman, boldı, yaqshı. Joldaslar, saw bolıńlar, aman bolıńlar. Anekdot jaqsılap aytıp beriń, yaqshı ma? Men basqa jerdi tekseriwge kettim. Yaqshı, aman bolıńlar. Saw bolıń. Oy, sen kelmeyseń be erterek, a? Tanıytın bolsań. Komissiya! Ras komissiya keldi, bes-altı tur. Neshe? Bes-altı. Bes-altı komissiya? Jaǵı, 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 jaǵı. Anekdot bar ma, anekdot? Neshe edi jaǵı? Allo, Dáwjan, qayaqtasań? Dáwjan, esitilmey atır ma? Ekinshi telefondı qosaman. A, endi esitildi me? Almastıraman atańa ayttım, minekey. Dáwjan, Azamatqa ayt, kelmey-aq qoysın. Men, sen, Azamat úshewimiz ekinshi palatada jatatuǵın boldıq. Boldı, aman bol. Svyazdaman, házir baraman. Tur, tur sol jerde, ketip qalma uzaqqa. Tuwısqanlarım, meni qurtqanlarıńız ushın raxmet, men Dáwjan betke kettim. Aman bol. Astaǵfirullah, ne bolǵan buǵan ózi? Ay, aynalayın! Alwash-ay, ırısalday Gúlnur-ay, Nazıgúldiń payǵalı-ay, áde izlep kelgende kútip almay Qurbır-ay, Gúmis-ay, Nurısh-ay, Raziya, Bilis-ay, Qanatiya, Fatima-ay, Rawzagúl men Sáliyma-ay, Aybarshın men Ayımjan, Gúlbarshın men Gúlimjan, Dámegúl, Jańıldıń biz qalǵalı-ay, qoy saǵındıq. Basında bahalınıń qara duz bar, shetinde dáryadıń qatqan muz bar. Deytuǵın Kúlálshiyta, Gúlsum, Janat, Baǵila, Mayra menen Rayxan qız bar. Alwash-ay, ırısalday Gúlnur-ay, Nazıgúldiń payǵalı-ay, áde izlep kelgende kútip almay Qurǵır-ay, Gúmis-ay, Nurısh-ay, Raziya, Bilis-ay, Qanatiy-ay, Fatima-ay, Rawzagúl men Sáliyma-ay, Aybarshın men Ayımjan, Gúlbarshın men Gúlimjan, Dámegúl, Jańıldıń biz qalǵalı-ay, qoy saǵındıq. Esedi janǵa jaylı tańnan samal, qalqa men kezdesetin bar ma amal? Zaǵıypa, Kúnziypa men Saxan Dámesh, Baǵila, Merwert, Marjan, Ǵanijamal. Aǵaysha, Nurlıqay-aw, Kamila, Qádiya men Jámiyla, diydarlasıp sóylespey, qayda kettiń, Sáliyma? Jániy-ay, Sániy-ay, Qanshayım men Váliy-ay, Rábiyǵa, Riyshay, Meńziypa men Kúlásh-ay, Jarqın menen Jamalım, tapsańshı óziń amalın. Aynagúl, Sanduǵash, xosh esen bul, ahoy, Qarlıǵash. Aynagúl, Sanduǵash, xosh esen bul, ahoy, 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 Qarlıǵash. Bul qosıq qaraqalpaq xalqınıń batırı, xalıq ushın janın qurban qılǵan tariyxıy babamız Ernazar Alakózdiń esteligine baǵıshlanadı. Kózińdi ash, balam, anamdı jarılatpa. Járdem beriń, adamlar, oy-oy. Kim bar? Men jılaman, balam, kózińdi ash, shıraǵım, shıraǵım. Anańdı taslap ketpe, balam, qulınım. Jalǵızımnan ayırıldım ǵoy. Tur, aǵa. Házir, házir alaman, aǵa. Alaman, aǵa, házir. Kózińdi ash, anańdı qorqıtpa, jalǵızım. Meni taslap qayaqqa keteseń, balam? Kúl-opat qıldı ǵoy, kúl-opat boldım ǵoy. Yawmıtlı Qoshmurat palwanǵa kim bar? Bar ma talaban? Yawmıtlı Qoshmurat palwanǵa kim bar? Men. Kim? Shıqtı ǵoy mında. Kim eken? Qaysı Ernazar? Qaysı Ernazar dep, ózimizdiń Alakóz. Bárekella, bárekella, qáne kel. Ha, bárekella. Qáne, qáne. Ortaǵa. Qáne. Gúres. Yawmıt. Qanday súlderli, ala kóziń qorqıtpaǵan kimlerdi, shaqmaq sóziń albıratqan beklerdi, boz dumanın jarıp ótken jan babam. Námárt doslar keńnen ashıp alqımdı, awır turmıs ezip ketti xalqıńdı. Shıdamadıń, janıń sezip salqındı, el dártinen tolıp ketken jan babam. Tuw sırtıńnan atqanda, doslar elin satqanda, neler ótti oyıńnan, babam-aw? Tuw sırtıńnan atqanda, doslar elin satqanda, neler ótti oyıńnan, babam-aw? 60 biyiń tarqap ketken waǵında, ármanlarıń aylandı ma saǵımǵa? Adamzattıń júrek turǵan jaǵında, esteligin salıp ketken jan babam. Kóz alartsa tuwǵan jerge ǵaw bolsa, kókiregińdi kerip bardıń jaw bolsa, jer betinde qaraqalpaq saw bolsa, men ólmeymen deyip ketken jan babam. Shońqı! Keliwińdi bilip edim. Kel, otır. Óziń bileseń, elde urıs. Bunı toqtatıw kerek. Bul tek seniń qolıńnan keledi. Bunı toqtatıw ushın Ernazardı joldan alıw kerek. Qalay sonda? Onı óltiriw kerek. Hesh qashan! Hawlıqpa. Otır. Miynetińdi bahalayman. Sen óziń oylan. Eger Ernazardı óltirseń, seniń atıń tariyxta qaladı. Urıstı toqtatqan bolasań. Biygúna qan tógiliwlerdiń aldın alǵan bolasań. Tuw sırtıńnan atqanda, doslar elin satqanda, neler ótti oyıńnan, jan babam? Tuw sırtıńnan atqanda, doslar elin satqanda, neler ótti oyıńnan, babam-aw? Balam! El táshwishi jep kóksińe ǵam salǵan, doslar boldı kózlerińe shań salǵan. Tınısh dáwran kelip jetti ańsalǵan, xalqımızdıń qádiri bekkem, jan babam. Áwladlarıń esleydi, tariyx sennen keshpeydi, atıń máńgi óshpeydi. babamnan. Raxmet. Assalawma áleykum, húrmetli tamashagóyler, xosh kelipsizler. Bayram múbárek bolsın bársheńizge. Dıqqatlarıńız ushın raxmet. Babamızdıń ruwxı shad bolsın, babamızǵa múnásip áwlad bolayıq. Raxmet. Intermediya «Qońsılar». Kelgenińiz ushın sizlerge arzımaydı. Keliń, otırıń, keliń, keliń. Mınalarǵa ne boldı? Bilmedim. Uyaqta kóship keldik. Молодец, молодец. Úyler qalay eken? Úyler zor, молодец. Raxmet, raxmet. Молодец. A, pirog unadı ma, pirog? Pirog молодец, вообще zor pirog. Raxmet. Bizler onı kelinshegimiz ekewimiz Leningradta qıdırıp júrgende sol jaqta úyrenip keldik. A, shef-povardan receptin alıp, óz qollarım menen pisirdim. Janım meniń! Leningrad qayaqta? Aǵash súymetin aytıp atır. A, áytewir, sol jaqta mantı menen pirogtı kóp etip pisire beredi-aw. Sonday ǵoy. Yaq, yaq, Leningrad bul Rossiyada. A, Rossiya, awa, Rossiyada. Aǵashtıń ashpaz súymetin aytıp atır. A, ana Nókis rayon bet pe? Mılıksımnıń arı jaǵı, Rossiya sovxoz. Rossiya sovxoz bette. O jaqta shef-povarlar yaman kúshli, biraq. Ay, qońsılar, sizlerge kóp-kóp raxmet. Bizlerdi bar ǵoy, sizlerden basqa hesh qońsı úyine shaqırǵan joq. Tek sizler bizlerdi shaqırdıńız-aw. Ey, shoxa! Men saǵan mıń mártebe aytaman, óziń aytıp, óziń kúlme deymen ǵoy. A? Ay, sol kúlkili me? Endi sol ne qońsılar shaqırmaydı deseń. Ay, jıla onıń ornına. Yaqshı, endi kelgende bir, ey, házillesip, bir tanısıp, oyın oynap otırayıq, ya? A, oyın oynayıq. Qanday oyın? Mısalı? A, frendli oyını. Frendli. O, frendli, frendli, ya, frendli. Frendli jaqsı oyın. Zor oyın, awa, zor oyın. Aldın men kóp oynaytın edim sonday oyındı. Awa, awa. Aman bola, bizler qaytıp oynamaymız onday oyındı. Aw, qayaqqa toqtap tur? Oynamaymız ba? Ay, frendli deydi, frendli qanday oyın ekenin bilsem. Qanday? Один-девять ke usaǵan bále, kirseń shıǵa almay qalasań. Yaq. Yaq, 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 onday oyın emes. Yaq, yaq, frendli degen bul doslıq oyını. Soraw-juwap, házillesip soraw. A, soraw-juwap emes, yaq. Bizler onday oyın oynamaymız. Bizler kóp oynaymız da sonnan keyin. E, sonday ma? Yaq, 1 minuttıń ishinde soraw-juwap boladı. Kim kóp sorawǵa juwap berse, sol utqan esaplanadı. Janım meniń, sóylegeniń ne seniń, janım meniń. Sonday. Bizler birinshi baslaymız. Baslań. Baslaymız. Házir men waqıt qoyaman. Semeyniy jarısamız. Házir waqıt qoyaman. Ketti. Avstraliyanıń paytaxtı? Kanberra. Durıs. Nil dáryası qayaqta jaylasqan? Afrika. Durıs. Evgeniy Oneginniń avtorı? Pushkin. Janım, durıs. Moda menen mádeniyattıń orayı jer júzinde? Franciya. Paytaxtı? Parij. Janım, durıs. Titanik filminiń rejissyorı? Jeyms Kemeron. Durıs. «Лебединое озеро»nıń avtorı? Chaykovskiy. Chaykovskiy. Durıs. Mona Lizanıń ekinshi atı? Jokonda. Durıs. Angliyanıń paytaxtı? London. Janım, durıs. Romeo Djulettanıń avtorı? Qanday? Romeo Djulettanıń avtorı. Uilyam Shekspir. Janım, durıs. Amerikanı kim ashqan? Kristofor Kolumb. Janım, waqıt boldı. Waqıt boldı ma? Waqıt boldı. Neshe soraw? 1 minuttıń ishinde 10 soraw. 10 soraw, janım. Bizler sonday aqıllımız, janım. Endi sizlerdiń gezek. Молодец, ey. Raxmet. Молодец. Raxmet. 1 minutta 10 sorawǵa juwap berdiń. 10 soraw. Aman bola, bizler qaytıp oynamaymız. Oynayıq bizler hám adam qusap. Ey, seniń soǵan sawatıń jete me? Qudayǵa shúkir. Amerikanı kim ashqan al? Mona Liza. Qudaydıń bálesi saǵan. Mona Liza, sen Shekspir dedi ǵoy jańa. Uilyam Shekspir dedi ǵoy. Qıyın eken, ya? Qıyın ǵoy sorawlar. Oynamaymız. Tap qıyın. Ya, ya, qıyın bolsa keliń, onda ańsatlawınan bolsın, ya, sorawlar. Ańsatlaw. Sizler ańsatlawınan. Bar ma ańsatlaw? Awa. Mısalı, mısalı, qanday? Ózlerimizdiń ómirimizden kelip shıqqan halda sorawlar bereyik. Awa, boladı. Mine, mine, mısalı mınanday. Bizler keshe keshte qanday awqat jedik? Sushi. Sushi jedik, janım. Janım, durıs. Bizler kinonı nede kóremiz? Televizorda kóremiz, janım. Aytıp atırman ǵoy, bizler aqıllımız dep, janım. Sonday. Mınawıńız dım ańsat emes pe sizler? Endi kinonı televizorda kóresizler ǵoy. Basqa radioda kórmeyseń. Endi ańsatlaw bolsın dep. Mısalǵa, men azanda qanday awqat jedim? Qabaq mantı. Mine, молодец. Utyug ne menen basadı? Utyug penen. Пожалуйста, mine. Ne deydi, deydi, deydi. Utyugti nemen basadı dedim, utyugpen dep atır ǵoy, bratan. Maykamen baspaydı ǵoy. Maykamen baspaydı, durıs aytsań. Mına ma? Mine, mine. Siz de qaǵazdan. Túsindiresiz, kelinshegińiz tabadı. Men waqıt qoyaman. Ey, mınanı shimishik shaqqanday qıladı biziń qatınlar. Házir. Abayladı, Quday-aw. Waqıt ketti. Waqıt ketti, waqıt ketti. Tak, sen maǵan zvonok eteseń, ne sol? Tez ayt. Men seniń saǵınǵanda zvonok etemen. Yaq, yaq, yaq. Sen maǵan zvonok eteseń, ne sol dep atırman ǵoy. A, sen balalar soraǵan waqıtta. Yaq, mına bar ǵoy, qádiń, mına bar ǵoy, zvonok eteseń ǵoy. Araq basına qalsın sen. Aw, sen maǵan zvonok eteseń dep atırman ǵoy. Dep zvonok etseń, tórt-bes. Ey, waqıt boldı, waqıt boldı. Waqıt bolǵan joq edi. Ele birewin tappadıq ǵoy bizler. Oynayıq ta normalno. Qálesem, azanǵa shekem oynayman mına bir soraw-juwabın. Aw, seniń tuwılǵan kúnińe áperdim ǵoy, seniń tuwılǵan kúnińe áperdim ǵoy. Ayfon ba? Ayfon ne sol, ne zat sol, ne? Ay, ol degen qúdiret ǵoy. Ay, joq pa sharma? Onı hesh kim uslay almaydı. Sóylemeshi bunı, sóylemeshi, súmelek, similtir. Sóyleme bunı. Ne baqıra bereseń? Ay, jumısıńda onda baqırasań, úyge kelip bunda baqırasań, a, telefonda bunda baqırasań. Ay, telefon ǵoy sol, telefon ǵoy, kúnime ayt, men telefon dep 3 kún jazıp qoyıptı. Telefon dep, men saǵan aytıp otırman ǵoy, sen maǵan zvonok eteseń dep kórsetip atırman ǵoy, araq pa deseń maǵan. Yaqshı, kelin, urısa bermeń. Kelin, onda bizler sizlerge pora bereyik, ya, pora. Qaytadan basınan bir baslap kóriń. Kelinshegińiz sizge soraw bersin. Awa, kelinshegińiz bersin. Berse bersin, bermesin dep atırman ba? Berse bersin. Mine, qaytadan bastan, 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 awa. Men waqıt qoyaman. Túsindir, ja, menikindey, túsindir jaqsılap. Waqıt ketti. Waqıt ketti. Ananday bar ǵoy. Ananday, ananday ne? Ananday ne, ananday? Ananday ne, ananday? Boladı ǵoy ananday. Ne, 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 ne? Ne, ne? Taptıq ǵoy. Al, mınaw jerleme Ersat aytqan joq ǵoy maǵan. Taptıq ǵoy dep atır ǵoy. Al, ne, ne, ne? Ananday boladı ǵoy, ananday. Ne, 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 ananday, ne? Ananday ne, ananday? Ne, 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 ayta ǵoysa, ayta ǵoy. Al, mınaw taptıq ǵoy dep ber, qayta, qayta. Bershi, ber maǵan. Pıshıq! Ay, sen pıshıq sóytip túsindireseń be? Ha? Aw, hesh bolmasa mıyaw dep qoysayshı, miyge-aw. Oynamayman, ulıwma oynamayman. Oynamayman, ulıwma oynamayman mınanday oyın. Jaqpaydı maǵan mınanday oyın. Men saǵan ayttım, Friendly degen gezde jaqqan joq edi maǵan. Yaqshı, onda keliń, onda basqa oyın oynayıq. Bizler tek muzıkaǵa oynaymız bolǵan. O, muzıka bolsa, muzıkaǵa oynayıq. TikTok. O, TikTok, TikTok oynayıq, TikTok. Oy, TikTok kompyuter sormayman, muzıkaǵa oynasaq oynayıq. Bolmasa qaytayıq bizler. Yaq, yaq, TikTok házir sonday trend, videoǵa túseseń muzıkaǵa dep. Oynaysań ba? Seni jiberemen. Oy, mınaw. Házir ákelemen. Oynaymız ba? Barmaq bar, jarısamız, bizler birinshi baslaymız. Kóremiz, sındırıp jiberemen men házir. Qalıp qoyasań bul jerde. Sındırıp jiberemen. Ha, ayta beredi, ayta beredi. Ózi sındırıp jiberemen deydi. Házir kóremiz. Mınaw ne bále endi? Maytaba? Qoyaman, yaqshı ma? Ketti. Todo el mundo está loco, todo el mundo rayado del coco. Yo solo sé que montaron. Aq kóylek kiygen, kók kóylek kiygen qurbılarım da bar. Aǵayin, bitti, saw bolıńlar. Molodec. Sizler мощный emes. Hesh kim ketpeydi, jan. Endi sizlerdiń gezek. Molodec, ey. Raxmet. Parma-par yaman oynap qoyadı ekenseń. Raxmet. Aman bolıńlar, bizler qaytıp oynamaymız. Oynayıq xalıq qatarı bizler hám. Ey, sen sóytip oynay alasań ba sen? Sındırıp jiberemen. Sındırıp jiberemen. Qattı sóylep atqan joqsań ba? Sen qaytıńqırap sóylemeyseń be sen? Ey, sen qutlı bolsınnan beri kelmeyseń ǵoy. Oynayman deydi, oynaysız. Oyna. Qoyıp ber, jan. Tayarlan, tayarlan. Tayarlanamız. Ketti. Simple Dimple, puppet screech, puppet screech, puppet screech. Simple Dimple, simple, simple, simple Dimple. Ey, uyatsız! Qásiyetsiz! O ne ol, a? Ózi bay bola tura, birewdiń bayına jırmańlap. Qızıp ketippen, qızıp ketippen. Há, qızıp ketpe, qızıp ketpe. Qızıp ketseń, turıp tús ǵoy mıyaqta, ya. Kelmeyseń be? Boldı, oynamayman. Há, terisi oyna. Basqasın qoy ana, banan ba, sanan ba, sonı qoysa. Banan qaysı edi ol? Trend pe, grend pe, ne deydi anaw? E, banan ba, banan qoyıp ber, janım. Beri qara, ey. Лишний движение islesem, urıp óltiremen seni. Я банан, я, я банан, банан, чищу банан. Чищу, банан, банан. Дуем, дуем, наливаем. Дуем, дуем, наливаем. Я таю, парам-парам. Я таю, парам-парам. Банановый микс. Ребята, теперь активней. Я банан. Я, я банан, банан. Háwe! Amanlıq pa ǵoy? Kózimniń aldında birewdiń qatını jırıp ala ma? O, uyatsız dedim-aw! Úyge qaytasań, tús aldıma! Tús dedim! Oynamaysań! Davay! Oynamaymız! Ay, júregim. Ana qatınnıń dawısı страшный eken de, ya? A, janım. Tesip ótti de. Ózlerimiz-aq otırayıqshı. Ayttım, ózlerimiz otırayıq dep. Просто olardıń кругозорı тонкий. IQ слабый da, janım. Bizlerdi hesh kim jeńe almaydı, janım. Biz endi utılıp-utılıp, позор bolıp qayta beriwimiz kerek pe? Ha? Oynaymız. Oynaymız mına bir. Soraw joq pa? Waqıt qoyaman. Waqıt qoy, janım, waqıt qoy. Ketti. Waqıt ketti. Úyde palastıń astında ne bar? Aqsha. Молодец, mine, aqshań ketti. Krannıń astında ne aǵadı? Suw. Молодец, suwıń ketti. Shkaftıń artında ne bar? Kalendar. Kalendar, mine, kalendarıń ketti. Men nervı shıqsa ne qılaman? Nasıbay atasań. Молодец. Холодильniktiń ishinde ne bar úyde? Hesh nárse joq. Молодец. Men seni ne dep shaqıraman? Qabaqbas. Молодец. Seniń mamań maǵan kim boladı? Enem. Yaq. Aydarha. Молодец. Túrmedegi ájaǵańnıń izine pirojkini ishine salıp ne jiberdi? Telefon. Usınday da telefon tabadı aqmaq, a, baǵana kúydirip edi telefon, araq dep. Men qaysı kanaldı jaqsı kóremen? Молодец. Túngi 12den keyin ekewimiz ne qılamız? Arman-shat, berman-shat ketip qırılamız. Молодец. Bizler keshki awqattı qayaqta jeymiz? Qońsılardıń úyinde. Молодец. Podvaldıń astında ne bar? Солёный. Молодец, ey, birewi qaldı minekey. Men azanda turıp ne qılaman, ayt. Juwınasań. Yaq, erte turıp. Shay isheseń. Aw, sorayman ǵoy. Sorayman ǵoy, sen de sorayman ǵoy. Ayt, ayt. Oybay, uyatsız, onı qalay aytaman? Aytıwǵa uyalaman. Aw, men ne? Aw, men nasıbay sorayman ǵoy azanda. Oynamayman men. Oy, oy. Oynamayman. Oynamayman mınanday oyın. Ayt maǵan mınanday oyın. Qayta jaqsı ǵoy, kóp sorawǵa juwap berdiń ǵoy. Úyge kelip atqan gezde. Basqa oyın oynaymız, biz úyge barıp. Aha, qanday oyın? Qara qatın. Ne ma? Qara qatın qanday oyın? A? Qara qatın qanday oyın? Sen qatınǵa uqsap ketedi sol. Ey, kúlmeshi, kúlmeshi, óziń utılıp, позор iship atqan. Júr, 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 ket, ket, júr, júr. Qara qatın bolsa, qara qatın. Júr, júr, júr. Sandıq paytaq, júr. Aldap janaman deydi, súydim, kúydim, óldim deydi. Intermedia Shaolin. Ey, jaqsı jatıp turdıńız ba? Ey, úy-ishiler aman ba? Abatlı. Ya, aqmaq sen ne? Qayaqqa qarap júrseń sen? Ana ǵarǵalardı ne joq qılmaysań? Ha? Shúytip qaldım ǵarǵa menen tóbelesemen dep anaw. Mınaw ele de bir terek ustap qaldı, bolmasa óletuǵın edim. Mına jańa anaw bas больницаǵa aparıp bereyin ba? Kim ol? O, jańa anaw Manzura apa menen Jámiyla apa. Apar, sol anaw sport zaldıń aldında ekisini. Manzura apa menen Jámiyla. Ha, boldı. Tıy boldı, ha, qatarǵa! Xosh, 1 625 498 638 isledińiz be? Túsinbedim. 1 420 ne? Men ózim hám túsingim joq, ne aytıp atqanımdı. Ne san, basım shayqalıp turıptı, ana ǵarǵa túkti ǵo baǵana. Tıy o! Ey, ne qaytarıp atsań? Ne qaytarıp atsań? Ey, ota! Xosh. Men úyretken tigr usılın isledińiz be? Журавльdi. Обезьяна. Богомол. Kobra. Shvabra. A, oy, u. Qumırsqa. Qurbaqa. Tasbaqa. Shıbın-shirkeyler bári ketti me? Olay bolsa, zoologiyanı jawamız. Búginnen baslap adam anatomiyasın úyrenemiz. Yaǵnıy, tochkalar zıyanlı hám zıyansız. Orazquwan, kewo! Mine, kórdiń ǵoy, mine, tochkalar, mine. Mına dep qıysaya berdi, mine, kórdiń be? Mına jerde tochka bar, kórdiń be? Mine, mına bara beredi. Ustaz, bir soraw bar. Endi aldınǵı halına qalay qaytaramız? Onıń ishine mine. Eki barmaq sheshedi. Urologiya barıp otırmaydı, UZIge túsip otırmaydı. Deni saw. Hámmesi de tochka. Kim mınaw? Jıl sadaǵası. Ne deydi? Shaqırıp berme, ey, bara, berme kesh. Jıl sadaǵası. Ana, alıp kelshi berme. Shuwıldatpay ákeliń anaw, shuw jaqpay qaldı maǵan. Ne ayttı, ne qoydı, túsinbedim al. Ne deyseń, aytshı. Jıl sadaǵası. Óziń hám túsinip atqan joqsań sen. Bastan ayt qáne. Toqta, sheshiwde toqta. Izin ayt endi. Sheshiwińde toqta, izin ayt. Jıl sadaǵası. E, Shınıbaydıń sheshesiniń jıl sadaǵası dese. E, qabıl bolsın, Qudayım. Iyman berse, endi oǵan bara almaymız. Shaqırıq kóbeyip ketti. Jazdıratuǵın aqsha da joq. Usı jerden dawıs shıǵara ǵoy, jap zapiste. Ay, way, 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 Shınıbay. Ay, shesheńdi. Ay, biyshara jaqsı. Boldı, raxmet. Qabıl bolsın. Ey, sálem ayt deme, óldi emes, á. Iymanın bersin demeyseń be, aqmaq sen. Sálem ayt degen nesi? Xosh. Iyin usılına ótemiz. Marhamat. Chpoq degen dawıs shıqtı. Usı chpoq degen dawıs bir iláhiy de bir túsinik. Xosh, qanday soraw bar? Izin ayta ǵoyshı, bul ne ol? Súnnet toy. Súnnet toy? Kimdiki? Jáne Shınıbay ma? Ja, jıl sadaqa dep ketip ediń ǵoy. Qay jerde? Graf. Grafta? Sadaqa, toy bári bir kúnde bola ma ne? Tómengi zalda súnnet toy, joqarı jıl sadaqa. O, adamlar умный bolıp ketken, áse, toydan, namazdan bir kúnde qutıladı bul. Oń bolsın, qabıl bolsın deymiz. Jańa ayttım ǵoy, bara almaymız. Maǵan kele bermeshi. Shaqırıq kóp, bara almaymız. 50 mıńnan qayda onıń bárine? Hár qaysısına. Ustaz, mende bir soraw bar. Eger de men ózimnen boyı uzınlaw bir kúshli birewden ólip tayaq jep qalsam, ne qılayın? Tayaq jep qalsam ba? Сразу больницаǵa jetip, ústine jazıp jibereseń, bolǵanı. Hesh nesi joq. Ózińnen awqat tasıw, dári tabıw menen qatnawmen ótip kete beredi aynana. Xosh, basqa qanday soraw? Mende soraw bar. Men túsimde bir talpa balalardıń arasına túsip qaldım. Qasha almay atırman. Qanday priyom qollanayın? Túsińde me? Onı oyanıp jibereseń, bolǵan, ne qılasań? Ne bar, kórpeń astında sasıp jata berip. Ey, bir shıdamay joq pa, Sárman? Ustaz, siz úyretken priyom bir adamǵa hesh tásir etpey atır-aw. Kim o? Qatınǵa. Qatınım? Awa. Ol qatınǵa hesh kim kúsh jetpeydi, buǵan paydası joq. Ol hárdayım birinshi bolıp hújimge ótedi. Qalay? Mine. Hay! Ha! Ya, onı islep júrme, boldı, boldı. Ya, ya, maǵan normal, maqul. E, bir shıdamasań joq pa, Sárman? E, otsa basqa soraw joq pa ne? Oy, aqmaqlar sen. Jáne shırmayın, lóbeley me ne? Xat. Ha, xat. Xosh. Men qaraqalpaqshalap jazıp qoyǵan edim. Kimnen kelipti deydi? Ha, Azamatli depti. Ne deydi? Húrmetsiz Saǵınbayjan depti. Seniń jaǵı tigr usılıń. Obezyana, aqmaq, sawat joq. Obezyana ǵoy jazılǵanda ol. Juravldi shuravl depti. Sol usıllarıń eskiripti, mektebińdi jawıp kel. Aqquwlar fitnes klubı klanına kel. Sol jerde seni nan qılaman, tóbelesemiz depti. Shákirtleri menen keldi, mınamanda kúlip hám jazıptı. Oy, a depti. Azamatli menen tigr usılı menen baradı. Hay, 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 ha, ha, huya, huya. Ámin, Alla. Aqquwlar fitnes klubı klanı. Tınısh, tınısh. A, Saǵınbayjan. Keldińiz be? Ele de kóterilseyshi, vodolazka qılıp. Keldik. SMSti oqıdıńız ba? Oqıdıq. Ey, shlangidey bolǵan atańa nálet seniń. Jazıp qoysań ózi. Ha? Ne bileyim, mına sosiskidey qatarlasıp tursızlar. Men eki shaǵıp jiberip jep qoyayın ba turǵan jerińizde? Quwırıp pa? He, shıdamasa ne bileyim, mına ayaqlarıńız. 32lik trubaday mınaw. Plastmassa truba. Mańlayıńa bir krannıń awzına baylap qoyayın ba turǵan jerińizde? Jazı menen bılay sewip júriwge jaqsı eken. Ne jazıp qoysań óziń? Shlangidey bolıp jerde, mine jaǵı tigr usılıń dep qoyadı. Eskirtti dep qoyadı. Al, keldik mine. Saǵınbayjan, seniń usıllarıń eskirgen. Házirgi zamanagóy usıl, bul aqquwlar usılı, minekey. Ha! Ey, ólem! Ne bile mınaw? Grill barda turǵan duxovka degen ne bile mınaw? 45 mıńnan satıw kerek, qayaqqa ketti anaw? Kishkentaylarıńız bar edi ǵoy. Ele sozılǵanlar, aqmaqlar siz. Kópsiz be, bolǵanıńız ba? Qáne, mine, biziń tigr usıldı kóreyik. Tixo! Tixo! Ha? Ne deydi? Ha! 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 Neme, kelse qońsı. Gileń jeńiske uradı da. Qońsı. Neme? Qalay, erteń hám qar jawa ma? Qalay, tınıshlıq pa, áytewir, áytewir. Há, boldı, boldı, boldı. Ne qılamız, sóylesemiz be, tóbelesemiz be? Saǵınbayjan, otırıp sóyleseyik pe? Boldı. I. Hey, hey, hey! Etegińdi jawıp otırsań? Mınaw ne, tóbelesedi deme, qız jigitler aytısıp aldı. Basla, basla, shıqpa! Biziń zaman kemtarshilik zaman ba? Jón bilmestey qudashalar aman ba? Bir-birine qıysayısıp qaraǵan ǵarǵa yańlı aqquw qızlar aman ba? Arba juwǵa úyretilgen izińiz, Saǵınbayjan, qalay, qalay sózińiz? Shańqay túste aqquwlardı ǵarǵa dep, qarawıtıp edi-ey eki kózińiz. Shapalaq boldı ǵoy. Degishpeli jigitler degishpege, degishpesiz jigitler balıq penen pivo ishpege keledi. Pár-párdayım, párdayım, priyom kórsetip pańqıldaysań hárdayım. Aqquwlar menen odinochkige turǵanday bar ma seniń jaǵdayıń? Одиночка degeni duginochka. Qáne, ho! Qáne, ho! Ho! Kózim ashıp ketti. Balań satan saqlanıwdı umıtıpsız. Tırıń, tırı! Sen ne, metangazda jatırsań ba, ne? Tırı! Oy, ne qoysa? E, chempion adamlar sonday bola ma? Xosh, Azamatlı, oyındı qoy, qara. Shaqırǵan ekenseń, qáne, tóbeleseyik, qáne. Saǵınbayjan, meniń menen tóbelesiwge asıqpa. Sen birinshi meniń shákirtlerimdi bir kór. Bir emes, eki kóremen. Bárin bir kórsem be degen oyım joq emes. Xosh, hayda! Qáne? Ne deydi? Ha, ha! Jáne qayaqqa? Mine, mine, hoppa! Háli joq, oy. Oy. Túsip atır, mine, kórdiń. Qáne? Azamatlı, hoy! Oyın basqa jerge kewme. Onday qatınshalıq богомолы sonı mine. Haya! Oy, oy. Mına bir skeletten tayaq jep óletin boldıń ǵoy, a? Bolnicaǵa jatayıq pa bárimiz? E, bir shıdamasa. Ulıwma skoroy shaqırayıq pa, ne qılayıq? Oy, oy, mına súyir shıbın bar ǵoy. E, ha, sonday ma súyir shıbın? Sorry, qanım joq, mańlayı qurıp. Ne bileyin. Qaytpa, ustaz, qaytpa! Ólem, óziń qaytpa. Tayaq jep atqanımdı aytpa. Saǵınbayjan, gril bar deyseń be? Yaq, duxovka deymen. Yaq, truba deyseń be? Qaytıp, ya, shlanga deymen, boldı, boldı, boldı. Jeńildiń be? Jeńildim, boldı. Jer tur onda. Boldı, mine. Boldı, boldı, boldı. Tán berdiń be? Tán berdim. E, boldı. Boldı. Tura ǵoy. Qorqıp qaldıń ba, ustaz? Qatırdıń ba, ustaz? Áy, ólem, stukachlar. Men ertip júrmen sizlerdi. Denesi bolǵan menen duxı joq eken ǵoy. Xosh. Qay jerde tayaq jep, qur rezyonka ǵoy bizdiki bul. Saǵınbayjan, tán berdiń be? Tán berdim. Qáteńdi túsindiń be? Túsindik. Seniń birinshi qáteń mına artıqsha salmaǵıńda. Hámme jerińdi may basıp ketken. Solay ma? Artıqsha salmaq. Sonı qalay joq qılamız endi? Densawlıǵıń formada, normada bolıwdı qáleseń, Aqquwlar fitnes klubına kelip, trenirovka islep tur. Ol shákirtler men be? Awa, shákirtler men. Qáne. Tayınsızlar ma? Ha, ha. Ne qıl deydi? Bular álle qashan tayın eken ǵoy. Boldıq, basla qáne muzıkańdı. Qáne, oynayıq. Mına qarındı joq qılıw ushın, minekey. Ha, ha, ha. Ey, soza bermey aytsa boldı, isteyik te. Toqtap tur, qáne. Ha, ha. Mına qarındı joq qılamız, yaqshı ma? Mına oń jaqtan, oń jaqtan, i degende ket, qánekey, muzıka menen. Qollap. 알랑가 몰라 왜 화끈해야 하는 건지. 알랑가 몰라 왜 말끔해야 하는 건지. 알랑가 몰라 아리까리하면 까리해. 알랑가 몰라 we like, we, we, we like party 해. 있잖아 말이야, 이 사람으로 말씀드리자면 말이야, 용기 패기 똘끼 멋쟁이 말이야. 너가 듣고픈 말 하고픈 게 난데 말이야. Damn girl, you so freaking sexy. I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. Saattıń 12 bolǵanı, kelgeni jańa jıldıń ushıp-qonıp, toltırıp kewillerge quwanıshtı. Elime baxıt-bereke ala keldi. Jańa jıl, jańa jıl, kewiller kóterilip, bala kibi. Jańa jıl, jańa jıl, jarqırap qayta keldi jańa ómir. Kútip alıp Ayaz ata aqsha qardı, otırmız jańa jıldı baslaǵalı. Jańa jıl jańa baxıt sıylap bizge, baxıtlı jáne bir jıl artta qaldı. Jańa jıl, jańa jıl, kewiller kóterilip bala kibi. Jańa jıl, jańa jıl, jarqırap qayta keldi jańa ómir. Jańa jıl, jańa jıl, kewiller kóterilip bala kibi. Jańa jıl, jańa jıl, jarqırap qayta keldi jańa ómir. Jarqırap qayta keldi jańa ómir. Jańa jıldıń kirip kelgenine bir neshe kún bolsa da, ele beri kewlimizdi bayram keypiyatı tárk ete qoymadı. Usınday ájayıp bayramda sizlerge az da bolsa joqarı kewil keypiyat sıylay alǵan bolsaq, biz oǵada quwanıshlımız. Мы постарались передать вам новогоднее настроение и желаем весь год проводить в таком же духе. Usınıń menen búgingi teatrlastırılǵan bayram tamashamız óz juwmaǵına jetti, ázizler. Но мы с вами не прощаемся, а говорим вам до скорой встречи. С Новым годом!